SYJ AISA RYA lapen alang litum pen claim rapet asong atum chelangsi BJP lapen Congress aphan vote pitek thepu pherang ke amai kangnipon APHLC asong atum dode sangse pen votes kerek amai kangni Kardom pini prime time berta long pen ni Samir palite mungpi non bertang ton pen arju panik tha thereponi phai kret roxiani KSA pen patir pi ponsi pherangkya mai ke phapon along SYJ asong AISA RYJ KNCA lapen akaprek claim rapet asong atum sori hajan mate hanjang lang solong pherangkya mai ke phapon Kedam tangar ni Lamding Road KSA tumpen pherangkya mai ke phapon ahut SYJ asong amen kibi ponkok apu taxi SYJ lapen akaprek asong atum pherangkya mai padopon pherangkya mai long pherangkya atumaphan ke pachinidun atengke KSA atum Congress atumaphan kilig ahut cherabdun si kilig ke pahaidun popu along SYJ asong atum thang ka cherabdun ta awi pusi waidak pen na pachinidun Kedam tangar ni KSA hin pen pherangkya mai ke phapon penang an asong chingrum pen bukajan LA numal nomi naphan non aphong MLA aputhak kiligalong parem vek nang jipu ka chingwai long SYJ asong penta cherabdun lopuke ahok kali lapen lapuson amen kibipon tap arat ke chokchi pusi SYJ tiripi kongchun bang ake hai Rocky tokbi ahin pen lam the jaipon AISA BDC amai phulapen SYJ kongchun bang Rocky tokbi pen nang pachinidun atengke alang lituma hin lapuson asai kedeng pen ningki oyabi bonta bang somai long kacharabdun de lapen chekroidun thekthei bonta lakha kretroxi bukajan LA long Congress aphan kalisi doan awota CPIML aphan pahaivek chipusi klardak pen nang pachinidun SYJ AISA pen chenglok penang an asongke CPIML ke kroyasong mate CPIML youth pings pinangapot CPIML asong pen kilik along kachepate dun abangku amlong intia phansi cherabdun polapen pahaipon bek pupura nang pachinidun labangso press conference long nilitum amunit ave tapi nilitum kali hala bangke SYJ asong ke nilitum hello president amen lake Rajesh Inti apen general secretary bangke Rocky Tokbi la hello asi nilitum ke support ke CPML a candidate amlong ti lapen haroghat long bangke Ruby Kumar Phangcho alangli ke CPML candidate lo pen boithalang so LA bangke Prutima Hipi alangli phansi nilitumahin penke support lo lapen difu LA long bangke Ronjit Kramsa alangli si CPML pen stand lo lapen alangli phansi nilitum kadukobe dak nilitum claim rap pe rakorte injir pen chenglok ang to na branch pen chenglok kadukobe ta SYJ tum ana bangke CPML phansi support lab lo lapen CPML phansi pahaiji lapen ahok pet latum hello puke nilitum ge kladak pensi ninjelo aben non nilitum theglong lo nilitum manghudet isi bang kamang hu bang gela hello kidam tang kwan lo ne CPML song pensi latum chilang rapet kese tum chilang rapet pensi latum isi chisong rapet lo lapen khaya apharman chitame latum chisong rapet non kamang hudet athe bang ke Congress ai pen man tu ni tame laso KSA ke ningje jepin lang apen laso KSA bangke piniani khaya mor abung bulo sita non koson pen koson one nilitum khub hombo nilitum kachinia teng polote something pini longma latum laso labangso pherangkya mailong RYA KNCA KAKIS AIPWA atum doan ta cherabdun lapen SYJ aphan amen ke pontap arat ke chokche pusi nang pachinid Pipot ma kedam tang Congress kachari ahut karbiang long along department thongkep ke thakte kang dak lapen aja kongduan ki pawiki Congress atum lapen thu non BJP aphan sitami alang litum ahin pen ke vote ipakta pidunde atheki karbi aja kong lapen akhai ke pawirji anparta karbiang long arlo bukajan district ke pamanji lapen 244A agenda ke kichitang agenda pinchong det akot lapen bidi kang limpen karbiarat ke pawirji aphan kam ke klempen non karbiatum kisung ke phona
apot SYJ ahin pen 100% pen 0.0% sita BJP la pen Congress aphan ke vote pitek thepusi klardak pen nang pachini duntu latum ke karbi anglong aphan hemprek kipiji apartikali bonta CPIML henlo ahok hemprek aphan kachesong thip lapen ke hailote karbiara tatuma phan hemprek piwekji lasin non aphong MLA abangku kilik along kachepate dun abangku amlong intia phan vote pipen pahaidon lonang pusi puthot ratte aphan lam thepang dakpon hanjang langso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthi Karbi Daily News Thereponi bhai kretroxi ani kangsam por bhai plima lompen lakha kresir cap difu STLAC constituency angkang lakha kresi lang pair constituency arlo kongjuga thoi monsing lekthia rongalong all party hills leader conference asongatum John Intikathar apartment votes kerek piamai kangnipon Lasonsi All Party Hills Leaders Conference asongatum non kewangji MLA election apan karjabdun akihai John Intikathar apartment dode sangsepen pinile thota langpher constituency arlo kongjuk athoi monsing lekthi aronglong votes kerek amai kangni labangso mai akihai maising lekthi ahin pensi charipon aluhi sarpo aman pen APHLC asong lamjai sarpo angtong Intikathar chetong dun lapen pinang an man kidu kithe kidinga tumpen danglo rong arat atum bangso mai long chito dun si mai RDP dun Lasonsi non kewangji assembly election ahut ke lakha kresir cap difu STLAC constituency along pen danglo long pre STLAC constituency along ta all party hills leader conference asongatum si haipon puta lamjai sarpo angtong Intikathar ahin pen rataphan thanpon lapen APHLC asong aphan ke kroi aradatum arniwang ason thak-thaksi nangke bat hekpon long lasin non kewangji MLA election ke APHLC asongatum long pre adimalong ta ke hai eji ring thetan do pusi pachini pon Lasonsi MLA election haidet pulotangte assembly long sitami APHLC asongatum karbiarat kari autonomous state democracy long ke thinai ajakong hangdun po lapenjong si assembly asor sorkar atum panungpon kuk alam arjuje thipulote arpupen COH puta lamjai sarpo angtong Intikathar ahin pen pachini pon bulongkoma jipen Chandrahan se report Karbi Daily News Hande nitum kacetan kadi nitum kacepati ke lake ron kacetan ke tuma hutur ke karbiang long along le phelang nangki thilap aboreng abasai nangki thilap itum asokang kropen la ke ciang tan tum han pipon lap lapuson ajakong nang nutum han kacetan je phan kacepati duni phan sin tunke election ke cepati dun la sipini dak la difu LC arlo langpher MSC arlo dak kong juga thoi lekthia rong nong nitum dak ame election campaign phan banglo na pen nitum rara phan mate dak rara phan ke nitum vote nang jok bek nang jit hang bela poson ke sanbor I la poson kali nitum ki than ke aron lam than lo nilitum phan nang jok pusita kupie posin nang ke jok lo manang jok je deji pusa kupie posin nang jok je deji ta solam ta cicini nang ji pusi pini ke nitum dak lam than mumpon lo lapen BJP Congress lapen kapre song la ke ke bietu man ani kapat thia song aphan kupia posi kroi kri det nang jima puta pingdak lam than dikang pamilo lasin non ke rada tuma ningar lo isi athir dolo komat asong aphan si kroi nang jima komat asong aphan si kroi nang nima poke rada ningar lo ke athir do pamilo pusing tum kroi lo lasin non ephang ke bang GR ni an ke APHLC long ke vote e pakang boji pukali ani wang apordien sidake e pak pen e pak sidake nang ke bat a hoklon ni tum maya thepo mai pi ni tum biu ni athema ni tum akhia daravi ni tum abe det sitami ni tum chesong nang ji pusi lasu ka chesong aktam nang kisut lasini tum reperi rak rai sitame e keng petame cycle pen nami ni tum damji chesong ji pusi ni tum ningar do tapason mat halo lasi arni wang tani tum inut pen sini tum pangrum pon bom sini tum jakong ke cepang tang pon bom lo lasi non labangso MLA akiling long sami tum ke hai bek ji phan ke hai thai ji phan sini tum che song po la pen jong si karbi pen inglong aso tum avot ni tum phan nang jok thai lo la karbi pen inglong aso tum phan kamat ha chot abar sai pi chot nang ji po asong APHLC phan si kadog ve karbi pen inglong so tum nang jok thai lo pulo tang thai tum si hai lap po hala so karbi BJP long ke do prong karbi Congress long ke do prong karbi tum KCK be tum aneka party long do prong tum sistame aning chelar si dak APHLC asong long ke bangnang pupusi ni tum hin pen jakong je pharang lo
Pinyarigang sampor phai plimalong SDC asongatum amit hanga sai hem di pholong non ke wangji assembly election along ka chedam don japhan pini manifesto alo pherangke thengno ke pangdakpon Labangso ASDC manifesto kapangdakpon along Daniel Teron Publicity Secretary ASDC laben banghini arisang matumdo Labangso a manifesto alolong kadukawi penson krep hodo kechengsi lake ASDC jongsi LAC plialong ta haila polote ASDC MLA satum government upon RD dochotpen autonomous state aputhak chingki chethan ponpo aduntu CAA sitame khamkhe dunpo athi labangso a CAA pen isi Assam angkang piapan kapheri mimi tukok Kithomalong SDC MLA satum farmers bill luwa puthak sitami assembly long khamki padodunpo plialong adui ahoy sitami nang kipapet pidat chiaphan sai klempon po pholong Karbi Anglong Autonomous Council ajakong state atum kipon et apot ako pangtang thupo mate chewan thupo trok along tet PIU lapen SIU aputhak sitami ASDC MLA satum labangso aron abang kepawit dat chiaphan assembly long ase chibidunpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tet kipat dopon chi aphanta bor ipon po troxia long ASDC atum Karbi Anglong alu lapen di mahasa long resim kangtang kiot atum pen government ang bong lamdon kachitok aputhak sitami kithir thip japhan pachun pon po narkep along kichopanglim aputhak sitami assembly along ase chibidun pen Karbi Anglong lapen di mahasa along kichopanglim a candidate lapen officers atum aphan kinepen adai ki enje aphan klempon po lason thak thak krep ho ando jongsi SDC atum haila pulote klempon lapu pusi ningjepon difupen Rajiv Rongpi Karbi Telenews Pinithere puni phai krenar kep arni BJP asong atum dongka chingthu pathwa klamalong Assam Assembly election rally mai padopon Non ke wangji MLA kilik apharman Dorsing Ronghang BJP MLA candidate aphan vote kerek amayalong aluhi sarpo aman pen kachitongdun Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Tuliram Ronghang EM Lunsing Teron EM Raju Tiso Difu LAC pen BJP candidate Vidya Singh Ingling pen Chenglok PS Secretary President pen Chenglok lapen Bangpharo hini sosi amunit BJP along chepa agdun lapen ke Suri isi sosi amuluk mailong chetongdun lapen BJP aphan aning kachethi lapen BJP along kacherap kachetu donatum chetong dun renti den arong pen Rajiv B Karbi Daily News tim ka lapen dongka jitu patu namalong hidup ke lang kacing thuro saya mo pen cenglo kapre kelong la pos om tung ada pos pin jipia parti long lang tu macam kali kalang अच्छा सरते नाली बोरपुन तारापुन मा हावरता नाल दामलो नन आरो पुथो दामेला मा दाम थला तारापुन दादे केल दाम मom ना के dia dak sayang ini gitu kita ngela bang lokso pe na tuar gani pelok na klem ante bangko ano pini cepa budun gesa na haro thom bang haro thom lekai inte na leke standard ko makene camping lo lasinali koda dalo non ki camping thuela sa ni leke pini non ko beskal bangwal na sosia na mom bakal ngelong na potensial lagi la ke angtan dam surat sali sonako lapen ki expo lain Pinya berta ke laan sikang tongpan iklo kurang thu